amangana ngoteba aya nyumba galinga inche nabeire ngokwana ngoteba that intuna abana abamo ntobase goitera amanyinga ekiagerekerege siomba kegochaka togwetenenia nabeire ngosorora abana babaminta bake bachire siasa after naso ire siasa na abatebiri nabeiro emyaka 25 monto tayo nanya goitera amanyingaye nagambire myaka tindi gotara nonde buna nachago nachanche bweka tarise gitogocha nebiroro togocha so gonko basorora abana baminto all of you my leaders gonko basorora tiga tuanchane tosikane Zair vile umesema tutaketi na wewe na timu yenu, lakini makosa ulifanya. Usiulize Fred aingie serikali, anaenda kufanya nini? Kate serikali nko yorusore metienye tano etigalete. Kate Fred nero kobe president. Tata ngo tara buno moisho wegete este yake singo tara torochi bunango tara. Toachiete bokuria omokuria bwanchire tugaeta bogere omogere bwanchire tugaeta gaiga bomanyi no twarenge Kiligoris obagoteba chikura obako omuntu korukunyambo tonka bori nyambo toningo Fred Okengo toiwana nire gento kende intwe mwanya getinge ese tuabeta twensipi ese tuabeta bono tuasoire mesa na intwe bono nkobarutore mesa nonye kina chiba chimilioni bere ekina chitogotarana tuna intwe towe sigoria togotare style omogaka Fred na butogochi gotara iga oroche togotara buna abaisi bakwerora gente kingocha kere no yortekere tuarenga sobo sibalika aga emyaka 6 yaetire ngatebo mumuroyo nabaraga mbe musuko mumuroyo yogocha kurusotigi ochiro yogocha ikirega keroka ngayaro chigochiangusi agocha egenteke ngokanyora tole njendo chibuna Nyasaye bwanchire kyomo elio omoeshimiwo ya president yeito morocha ekere mogo torra togo tara boluya inu kira ngakimura chirusia alio yemori membonya ko baebereria kate bari na ubogoro myaba minto namba ibere mugeko yakaba namba yemo namba isato ningo no mukamba namba ine nintwe namba isano no mumeru tiga totale minto banchire bunankorora iga egente kingosoa kerese kekoledeki kewene tegosoa. Your Excellency, my leader Fred, there is something I want to discuss. The public wants me to answer. Ovo governor we county ya Gusii igotore inche no mugaka machogu no mingo magara chairman yeto Fred Matiang'i ntobu atisegi mogocha na muhikali mosocho montoro ngora igo moreta gatu moreta kambori turangeri Matiang'i tuweko bosonso to nje montigera amani gosagono bono mugaka machogu no be governor igonda igubobe gata intuno monto totalete korusi simba nero to chandire nande onkobori chigavana chia Gusii bwate sio mugako yo minto Matiang'i nyama ya chire lino mubwate si to komanyereka ambenseye bande baitontoli baliri buna tokorakana gosewa nonkorekana ande buna lichara nonyene kera mogorango kwana ali bunge ngakingo kwana. Yes, so tuanchane Zahir, my brother, you are my friend. Thank you for apologizing to Mzee Machogu. We must accept that whether we are on either side, we must be true.
treat each other with dignity. We must be responsible, and we must not carry arms around markets because we are destroying our community. We are destroying Kisii. Kisii has never been violent since I was born. In 2007, other communities came and settled in Kisii Stadium until everything was sorted out. We never worship violence.